Sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að klára umfjöllun okkur um kafla 11, nánar tiltekið 11.4, sem fjallar klasa og kvikli fylki. Í síðasta fyrirlestri ræddum við um klasa og fylki almennt og nú ætlum við að, einblýna á, kvikli fylki. Kvikli fylki, þau geta haft klasa sem grunntak, bara nákvæmlega sama hátt og fylki geta það almennt, það er það sem við rættum síðast. Þetta kvikli fylki getur haft klasa sem grunntak og klasi getur líka haft meðlumabreytu sem er kviklet fylki og þetta er aftur eins og við tölum síðast, það sem að klasi getur haft meðlumabreytu sem er fylki, þannig að það skiptir einhver máli hvort að umræða venjulegt fylki eða, kviklet fylki. Og við ætlum að skoða núna klasa sem notar einmitt kviklet fylki sem, eina sínu meðlumabreytum. Og dæmi sem við ætlum að taka er klasi sem við köllum stringvar. Og þetta eru þá einhvers konar strengja breytur sem við erum að útfæra. Og, hlutirnir eða objektin þau nota kvikli fylki en stærðin á fylkjunum er ekki ákvörðu fyrir að forriti keyrir, sem stað á keyrslutíma. Það sem við erum þá raunverulega að gera hérna er að við erum að líka eftir stringklasanum sem er innbyggður í, C++. Við erum svona að skoða kannski eina mögulega útfærslu á honum þó svo að við séum auðvitað ekki að, útfæra hér eða skoða útfærslu á öllum meðlima föllum heldur bara svona til að, fá tilfinningu fyrir því hvernig svona klasi gæti verið útfærður. Nú við erum með sjálfgefin smið sem að býr til hlut með maximum lengdina 100. Það er sjálfgefni smiðurinn okkar. Svo ætlum við að vera með annan smið sem að tekur inn viðfanga tæjun integer sem að segja þá til hver, lengdin á strengnum á að vera. Og þriðji smiðurinn okkar, hann tekur C-streng sem viðfang og setur þá lengdin á strengnum sama sem lengdin á C-strengnum. Og jafnframt afritar þá C-strengin inn í, gildi strengsins í þessum hlut sem við erum að vinna með. Nú síðan í, að auki við þessa smiði þá erum við með meðlimaföll og þar á meðal til dæmis meðlimafalli lengð sem skila þá lengdin á strengnum, við erum með meðlimafalli input line sem að gerir okkur kleift að lesa inn í strengin af lyklaborði og við yfirskrifum insertion virkjan sem við notum til þess að skrifa út á, straum og gerum það þá svipan hátt og við höfum verið að skoða áður. Hérna sjáum við að hérna kemur out ostream inn sem fyrsta viðfang og stringvar sem er gert með passbar reference sem setna viðfang. Þannig að þetta er það sem er vinstra megin við virkjan, það er ostream og það sem er hægra megin við virkjan er stringvar. Nú þar að auki erum við með það sem kallast copy constructor sem við skoðum á eftir og jafnframt eitt sem heitir destructor sem við skoðum líka á eftir. Þannig að hérna sjáum við upphafið á þessum klasa, hann heitir stringvar, hérna er public hlutin, þar á meðal þessi smiður sem tekur inn eitt integer sem segir til stærðina. Og hérna erum við sjálfgefnasmiðin sem tekur ekki inn neitt viðfang en, gerir þá sjálfkrafa stærðina 100. Hérna erum við með smiðin sem að tekur inn einmitt C-streng. Karakter array
Hérna erum við með þennan copy constructor sem við ræðum um á eftir og hérna erum við með þennan destructor sem við ræðum líka um á eftir og hérna erum við síðan meðlumaföll í length, input line og operator minimin. Í private hlutanum þá sjáum við hérna, við erum með bendi á kviklegt fylgi, car stjarnar value, þannig að þetta er bendir á value er bendir á karakter. Og svo erum við jafnframt með max lengd hér sem integer sem er þá heldur utan um hver er lengdin á maximum lengdin á strengnum. Nú, ef við notum þessi skil, getum við sagt, athugið, ef við förum tilbaka, að það sem við sjáum hér í upphafi, það sem að í public hlutanum í stringum var, þetta eru skilin, þetta er það sem heitir interface. Þetta er allt það sem að forritari sem ætla sér að nota klasan þarf á að halda. Það er public hlutin, það kallast skil. Þannig að ef að við höfum aðgang á þessum skilum, þá getum við skrifa forrit sem notar einmitt þennan string var klasa. Og við ætlum að skrifa hérna aðalforrit sem að notar falli conversation til þess að búa til tvo stringhluti, stringvarhluti, annar heitir yourname og hinn heitir ourname. Og yourname getur innihaldið hvaða string sem er af stærðinni max name size eða minna, en ourname er uppastilt sem stafirnir BORG. Og getur þar með haft strengjalengdina fjórir eða minna. Þannig að hérna sjáum við mainfallið okkar. Það gerir í raunin ekkit annað en að kalla á conversation með viðfangjurum 30, skrifa síðan út end of demonstration og skila núli og hættir. Þannig að það sem að framkvæmur umvilega vinnu hjá okkur er þetta fall conversation. Það skilgreinir hérna stringvar. Your name með max name size sem að kemur hér inn, við sendum 30 þar inn, þannig að við verum að raunverulega að búa okkur til strengja breytu eða strengja hlut af stærðinni 30 og svo erum við annað sem heitir our name og það er uppastilt með borg. Takk ég eftir að your name hér, þegar við skilgreinum your name þá verður að kalla á smiðin sem tekur inn einn integer, þegar við skilgreinum our name þá verður að kalla á smiðin sem tekur sérstreng. Nú, síðan er hér bara spurt, what is your name? Kallað á meðlum að falli input line í your name hlutnum með sé inn sem viðfang og skrifast út we are gildið síðan our name og we will meet again og svo framins. Og hér er svona dæmi um hvernig þetta er notað, what is your name? Notandinn slærin Catherine Janeway. Þá er skrifast út we are borg, það er þetta our name. We will meet again, Catherine Janeway, and end of demonstration. Nú, það sem við skoðum hérna áðan var sem sagt voru skilin. Við skoðum public hlutan á stringvar klasanum, reyndar kíktum aðeins í private hlutan líka, og fengum upplýsingar úr skilunum, nægjalegur upplýsingar, til þess að við gætum skrifa aðalforrit sem að notar klasan. Nú ætlum við hins vegar að skoða implementation hlutan eða útfærslu hlutan. Hvernig heldur stringvar utanum sín gildi? Nú, við sögum það svo sem í upphafi að við ætlum að skoða hérna kviklefylki, þannig að stringvar notar kviklefylki til að geyma strengin. Smiðirnir í stringvar, þeir kalla þá á new aðgerðina til að búa til kviklegt fylki fyrir meðlumabreytuna value. Við notum null karakterin eins og gert er í C-strengjum til þess að enda strengin. En stærðin á fylkinu, þessu kviklega fylki, er þá ekki ákvörðu fyrir en að fylkið er búið til. Og það eru raunverulega viðföngin sem komin í smiðina sem ákvörða stærðina á fylkinu. Þannig að hérna er útfærslan. Við sjáum til dæmis hér að smiðurinn sem tekur
viðfang af taginu integer, það segir strax að max lengd er þessi integer sem kemur inn, munið að max lengd er sem sagt lengdin á viðkomandi streng, þar sem við tökum frá. Max er sem sagt heildar stærsta lengdin mögulega á strengnum. Og síðan er hérna kallað á new og búið til nýtt kviklegt fylki, new char max lengd plus 1. Munið plus 1 vegna þess að við ætlum að geyma alltaf 0 karakterinn aftast eins og gert er almennt í C-strengjum. Og síðan segjum við hérna að value af 0, value af fyrsta stakinu, er 0 karakterinn. Þannig að þannig erum við raunlega búin, þessi smiður, hann býr til streng með lengdina raunlega, með núverandi lengd 0. Þannig að við geymum bara 0 karakterinn í fyrsta stakinu. En stærsta mögulega lengd fyrir þennan streng er þessi size sem kemur inn. Nú, sambarilegt er gert hérna fyrir þennan sjálfgefna streng, sjálfgefna smið sem að tekur inn ekki neitt viðfang. Þar er max lengd sett saman sem 100 og búið tekið frá hérna 101 stakk og value 0 er aftur 0 karakterinn. Nú, þessi strengja, þessi smiður sem að tekur inn C-streng, hann, lengdin, max lengd, verður fundir hérna með því að kalla á falli stringlen. Munið að þessi, það eru nokkuð föll sem að eru inn í þessu C-string library sem við getum notað til að vinna með C-strengi. Það er eitthvað sem við fórum yfir áður. Eitt af þessum föllum er stringlen og það sem við gerum hér er þá við tökum aftur frá búin til kviklegt fylki með new car af þessu max lengd. Það sem að max lengd er hérna lengdina strengnum sem kemur inn. Leggjum svo eitt við fyrir null karakterinn og svo nú köllum við á string copy. Afritun öfulega gildi á þessum C-string A yfir í value. Nú síðan erum við með þennan copy constructor sem við erum eftir að tala og þennan destructor. Nú lengdin á strengnum hérna, lengdfallið, það er bara að skila einfallega string len af value. Input line fallið, það notar hérna get line í input ström til þess að lesa þess að af til dæmis lyklaborði eða af inntaksgrá. Og hér yfirskrifum við minni virkjan, einfallega með því að gera outs minni the string.value þar sem að the string er ekkit annað en string var tag sem kemur inn. Og hérna passum við okkur á því að skila outs tilbaka, minni að því að þegar við erum að vinna með þessa operatora innskots og útráttarvirkja þá þurfum við að skila tilbaka tilviki af O-stream þegar við erum með þennan virkja og svo E-stream þegar við erum með hinn virkjan, starinn virkjan.